Ko te miere me ngā poro huapata ētahi o ngā kai e karangahia ana he kai kino mō te tinana. Hei tā tētahi rangahau hou, kātahi anō ka pūrero ake. E tautoko ana te Uepū Hauora o Manukau whānui, engari hei tā rātou, me kaha kē ake te tuku kōrero whakamārama ki ngā tūroro Māori e raru ana i te mate mōmona, i te mate huka rānei. Ko ngā keke, pihikete me ngā kai e mōhio kē ana tātou he kai kino, ētahi atu kua tohua kia kaua e kainga. Engari hei tā Bernard Te Pā, kaimahi hauora, ahakoa e ohorere ana ētahi o tātou i te whakatau he kai kino ngā kai pēnei i te miere, ko te kaupapa nui kē, kia maumahara tātou ki te āta kai me te whakatiki, ahakoa he aha te momo kai e kainga ana. They're high in fat grams but good fat. Ko ngā kai katoa ko ngā kai kino, ā, mehemea ka nui ake te kai i tō kai, ahako he, he, he rīwai pakapaka, he, he, he lettuce, you know, he, he huawhenua, ā, mehemea ka kai nui ērā, ā, well, e kino ana te kai.